Hello guys, welcome back once again. To aji bi ahina ase. To aji to bishi important like kotha ekta moi apni khan sob opor te enka kobole bhabna kuri ase. To please, dear my friend, apni khan morom pra olop time olai na moi la kotha olop huni dibi. Misa misi videos khan sai thaka bole to moi la kotha olop time olai na apni khan moi la kotha huni dibi na. First of all, apni khan te etu request kuri di ase. To aji moi kobole mon ja to ki ase bole to, ketia manu khan to sunlight dekhabo, Isor logote condemn kuribo. Like moikhan Isor te nohoile bi sun te moikhan sun bishi bikhai ase koina bishi kotha koi na. To etu time te ami khan sin kamai loi. Aro etu nisna aro same pani girise koile bi aro pani girise koina moikhan ektai pani giri ase koina moikhan ena condemn kuri. To etu time te moikhan nabongja hoi jai. That means moikhan Isor la naam noloise koile bi Isor te condemn kura nisna hoi jai. Kile mane sun aro pani etu ini etu khan sob kuch to Isor para he bana laga ase. Etu karne ami khan sob manu aji tak kiman jun blame kuri ase, ami khan eneka blame nokuribi. Sunlight marile bi Isor ke thanks dibi, Isor ke glorify kuribi. Aro sun, pani girise koile bi Isor logote thank you koina ami khan sob manu para eneka tai laga naam hi unja kurina jabo de koina aji moi short para etu kotha ami khan sob opor te koi di ase. To thik nai thik ase to apni khan moi comments te likhi dibi koina apni khan te etu koi di ase. Thank you so much for watching. So may God bless you all.